Maria tangoro Tomasi yakomogire mwana oyo kwete no murumi ndomane iwachiarenge Jumatatu tukagende kina Nyamira kina tubwate aiga tukubwatu bokia kiobule kale tuende kina Nyamira kina kirike gachikobe pati embe ikararira umugambi no mugori uyu kare tukurwo twaikira Alhamisi ari mumuro ya rusiri nyoma mumuro ya itire oyetera umugambi n'abagori baregaiga ahete kinama umugambi otujandira matuko nenchi seri tomenyete muna toreiga intuwa sitayo toko yanira otokoririe gasi igago tebia bagori numu bwate kibese bono nya bagutubunga kotini bagutosi igo moko ngenta bono naende bagare gweto ginga kinegi oncho naende ngambono bari tayari naende komiga abande mwana oyo nonya bachite kungaine ringa na no boibi tari boibi bwarenge aba babwate sati yaye ekere tuwanse tukumuriya esati ye yeruete nyomba y'omuntu ende korrekana bamuiterete nyomba aba bamuitete bachire bari kiuchi statement babwatire mugambi ochiro babo orosiri una rosiri babwatoki aba kageru isikobali bono ntwe na mumuro minto mbatindu korete ngatabwati boremo tokomoen tukareta mumuro minto tugatindeka ande bagatindu ko bone gaswa ndete ko tokoriga umugambi agenderete ntuga gitu ko sabe serikali paka kindiki amanyenga ke kanu saburu kesen umugambi oguru Thomas nyanga wombui ngo itaru mucho mugira kore pi manya serikali njaji korora etokonye na ruite to mwana oyo tali montonde tuachandanire igabwate taga cyakari kirabantu kinamba cyoboremo kinambe kina kitwarenge kotini wona barorire mbari goeti morero ngo babwato le ntuntu bwati kibese bamanyire ko cyanga kibese kite to mwana oyo neri busabini ekyaba goli bamuhete akamanya ko ligi nyumba 10 yekiro yo moga amanyire abaite to mwana oyo bono mbari ko bwato toko genda magomba toko seri toko genda manga twaseri ngero kayoka ko kiyaje ko totegera bono magomba babegete kibeso umuzi yesi yole magomba igago to seri hiyo ni muizi toko mabori nga yengombere tata etiko totegera ngana oni statement ntori ka police mbai mugetegera batindo kora mumuro mintoga bagaja mwana bagatagora ngochi komenyo kanga sieka sieku ngaira nanga tegera abana bana isiko bamenyete inere gasi bago tokori bono noko ngenta gwoka no muntu okogere bibyonsi byaba no musabu chi oroje kuri umwana oya asirete tarore kaneti muna muntu okotobwate sibwa serikali omochibu agaja korutombe bunange kemera nere bakaroje nere tore komo umugambi oye barete ari kando akonya gotebia abanga muri ke statement buya nyumba 10 ya atomete nyumba 10 na ntuntu bwate nyumba 10 ga ngakibari kuruwense menga bachicha ngabacha kulendo anyatari abatomete bacha kuyumo muro yo mbuye kwamenyete nebi mwana amenyete na biro bine bisinini kaire toroja mabere akaira na goja saa moja agusira kurwa ebairete bagachi goitera omochi bagamanya koreta bakaji gotuguta gachuba nande bamobegete gari bako murusi bakachianga imagine ngakebe ne gucha na gucha te gokorusi anga chonspi nabo bana baite to mwana oyu nabo tuchandegete iga ntuntu bwa serikali egototetea omobero batindo korite bakaira haria bono noro batakire bagoteba mbamanyeti mangana amoibi ngamangana tomanyete ngana yo mobero ori batindo korete mumuro minto ruarete twarusiri moja twarete batindekire nande batindo koire ngatari kwaye bono bakare korandia mbatageti oboiti obo oborobu bogo tugekera no burangeti ngegera bantu abamba bwato
abantu bakageire isiko bali bona tugusaba serikali ekore juu chini abantu bali baitete marehemu babwatwe aina arugusaba kwane njana arugusaba asama lieta nene mugire nyaega enkanoga njini njumo murumo abo marehemu yoka tatu marehemu twabere tokore gasi kokomo yali ngetare 2 ilikuwa siku ya Alhamisi twachite na marehemu tokore gasi kare twakore gasi tukainuka saa 7 tukali lunch kare twali lunch tukaira na saa 10 kare twera na saa 10 tukakore gasi twale gukora ne agante itiga ndakame aira mabera saa kuira aligeti njenga swabona akaira mabera kibwa kiuchi maambia cyari ngetare 3 ngachikucheki marehemu kamurangiria abana baye bagante byaya ekororekana tata tara iri nyumba ikintu kya korokia konyora twasoire chikoni twanyorire obokuma nechae iba liganire marehemu saba yaye noire nakora kende nchenkaire na uchibone alafu mongina Florence nyaega uyole mama na mukendu ya Nelis pakchana bakacha bakamwane bakambori gosena harorire marehemu ngabatebya yana ikirora abana baye bangeresire indagira na bire mesa na ikororekana tata tara iria matanga nararengange mongina mama kaenda gake report bali namo na mukao murominto bakarua matanga mukao murominto akaire report bwo mugambi akake report umugambi akarangeria umunya community police yoyomo akamuboli na kibakore gasi gotuko mu community police agateba ya antu ake patrol twanyora abantu babere babwate ngombe oyo mutama oswaroche noyo ndotama kiboge kagie para oyo roche twamutiga twarangana macha amuira kuntu bwate swenta yaye mugambi akabamulisa akabatebigena morete swente yaye bakanyereta mukindu we yana gateba tigarangiria abana ba marehemu ba identify swente yo mugambi akakana gateba yayira isekoleta liberera bakayira bakanyangoli police station litukuri kubwati tukaligi marehemu tukaenda bakanyangoli tuka identify swente yo abana baye bagatebe swente ne ya tata na inchi enkaroraro ne ya murominto ko nera ali gutumia kobeka kere twaligia tukaira na lia ngili tukuria chuma piri tukamuligi twamonyora tukaboka litukuria lengeli ya chuma 3 tarehe 6 mutinyo igo gatano itoko muligi twikiranga saa 5:30 tukanyore simi ekorwa asabantu bateba ya myoka bakagachuba mororo umubere nole roche gachuba tukaimokie pikipiki tukamyoka bakagachuba na nechiango na bana ba marehemu na basani ba marehemu tukanyora maye no mubere nole gachuba roche kere twanyonyora tukaganyarinda babisabe serikali barusi umubere egere twa identify torole gusemi no umubere ubwendu yane kere umubere urusi wo kimayane tuka identify tuli na bana baye na my sisters tukanyora umubere no ubwendu yane tukayoira tukanyuka chagucha mocheli igobon tugasaini gukora upireresi tororenga egitete marehemu nkirekete ngombe ikera basigari banyangori bachite babateti ng'ombe no ere metemagu ndibaba oroki ng'ombe abasigari bakaira na banyangori igo ng'ombe yali ngoro samwali tangor kupisi nyongo yo yako moyo sirete no mukorona na ba minto ba resire magika na ba burtu kuruga itukuri Alhamisi nto atema tukumurigiri tukuri chuma mambe kera matanga ndarenje muina tukariye gute gweta tutwamonyora tukairana tere tokura to ikagaiga tukanyora report mye yanga yatokire bwo mugambi nyumba 10 yareto ngaki yareta ngaba banyora to muntu butuko bwati chiomba yo magatama yo ndaga karuji ngabori bakira report yando nsinga banyora to muntu ngayambara be report yando nsinyo nyangori yaye ige nyangi na baji bwati chuma baji tukunyira nyangori chuma mose kare twachacha magomba twaje tukuri kopi togoseri ere yangi yajite nyangori bo na kero mwana ya nyoruro cha na chita akuru moto mu mwana ya itire njege ntege tanga ningo saba abantu bari suspect barabwato ebintu biri bakogendera icyagero ko nago cicyo mu kiyo abambari gutwara marembe bakube kume chipondi cyabarusi yani umugambika usariri mu kiyopi akogitera abaguri abana abaguri bakorite bitari bantu bandi arafu ibintu gende ya kabere umumuro bati no ko tukuruga ari yo kurko moturi ndotake komanya
ngai ba ustia ko toda e gaje gutindo koromoke ntumangana ya watenga tuchikura konyina serikali nturuko iboneli chikuri kubwati serikali gete nere tumanyingana kimuturi gutinde ku na gutindo korwa sengenjo ba bwate ko toda je gutindo koromoke oino mugambi akorete bya kamo price kenyoro gaje gatindo kwa muturi nabaguri ngata bwati bori igo muturi lichikuri bwatiwe numwana magika lichikuri bwatiwe nabaya nangana iko balieta ngoro ku Florence muranya iga yenere ngayane umwana uyo sirete cyose magika n'umwana one naba kameta mabere cinsa cia makoro bachire kendabu agatira kaira bakepara kakwira na kurwe para kandangiri mama na iraniri kamotebi kwa iraniri agandebie agatirimbo kalio kabaka mwaye gaiga kera atirimbo kire baka mwaye gaiga agasaba abana akabaererie kebujugo chinyomba agasaba abana baya mache agesaba okoboko kere saba mache okoboko agasoka muna guchikeita agasokerani ekera soka agenderania mambimbo kiete tomejete na abana baye ruguru mwane mongino ya achieta matuka matambe agatiga abana bake abana abu nabeire nko balenda matuka matambe nabeire nko balenda abana abu bachire sukuru abana abu ko bachire sukuru muna boniga umwana oyo moniga ari kominezure no yo monakura no yo mukora naga neriko enda se sukuru ari ko enda lituku lya Jumatatu bono abana abu natigeiru abana barabake nkolenda natindo chie na munende ndanyole nyale kolendera abana aba bamaremu egere bakini nga kialengo go twali ko bwaterana egere twa bwaterana abana bagende sukuru na baro bakine kiagera mamu mwabo ni gabatigete bara abana bake bone enke yeito oyo minto motulio yoro yo mwabo nyaega niga kwete bakamoleta bakamotindeka ko bamotindeka nande bakamotindo kora botuko nande bakamoira mochari bono iga nigari mochari jibasi cyakine firi ya chire igoro bone kare firi ya chire igoro no mwana oyo manero mentro chire gucha kero kanere no ale bone gente kina bokero bokongwa senke yeito bone rigereiri tori konyoranga gugwachira so mugambi ngo kobekari buya egara gotebirende na yote gerumanya naki asama gosa yare mugambi nero totetei mugambi bono monto gogochio mugambi okoruka bono rende ningo gotokonya nya serikali teri goto ikange tokonye bono omochioyo ntobwato bokongu nande ntobwato bwoba bono twatwaru bwoba bokomenya nyomba tori no koibuswo kanene aki serikali tigeso ime etokonya sabanda abemebere yerebere oyo mokeroka no yole tombe chibase chiachire igoro ekero chiachire igoro ntobwati na munende ntobwati kende toraoni tochikorendera abana aba serikali tigeso egatigaki etokonya arabu torenda abana aba minto tochakobaenia muno mwana oyo no monene nerare twaeni wasenke yaye ntigare kondende tabana muna na batige tukorukale basi nabo toraberende motogambe gakia se serikali iyi babe bago tokonya bo batokonyire nantu nabo tokwera nerimbu ya mone kiagere ngakiego ikayo chikurango bachora tole kero twabachorire na barabutiga babe bago tokonya gakia yane nabanganigo biya mone che yonkoro kutomini kinyaega mogire omwana one iga kamete ng'ombe akaira wichie pare sarigete akaira na gocha aso amwaye nje muno mugaka kabugari ndabantu bane nyomba bare ngachikoboka mambia ngaje nyare bare araire na bana baje babire nyomba abaisia abachokuru bande ndogoro tomenyete na barabu basi ngaya ntumanyiti abana bagateka ntumanyiti esachiete botuko tukachikumurigia akabora igarangire tigwe ochinjera nakirende kegakari basi bano tukamurigia akabora jinsi ngapi chari muragoba insambiri mambi za moja bano kutokoboka togo chikumurigia akabora pi basi
abamura bande mbaro eye miti 10 eye kulinda botuko nabo bachete gokwana ng'amba mbaminyokia abantu babere abaibi oyomo tama oyomo soaru ochogenda guchiga agakwete oyomo gokwana okorokwa mayo buondari nkagenda ororo komorigia nkanyora ochire ochia matanga renda ntebie akambura basi bono nabo twamorigeti igo tukaira oroboti magombo ntwagete oroboti polisi andonsi tukamanya korwa tugachaka komorigia bono igaitire akamanya gutuka mata ari gatugute igai aite tu akaruturoche akamanya guchigotoka guchigachuba mata aria nabaitire chianga nchiyo nirangeyo ikamana gutoka polisi ka nyangori yange iyaye na ire no nyamba na polisi iko bono ntigo ngoteba naki omwana one igaitire no muntu okumuita nabagoria babagorete ga oyo no mugambi mugambi nero begete chisei agasokeria abagori bakomboete ga iga chinamba chiapandia twagambiranire na barabuo twababuire keroka twababuire Nyamira bono oyo mubasi oyo no mugambi nabubakaete abantu abameti 10 abakorenda botuko bagaita omwana oyo agakagera oyo okorokwa mayo nero tebete rende mbarabi nabo babaitete omwana one ga igatinkoria amang'ana amange ngo omong'ina oyo gang'anyete kare igang'anyete kare abana abuo n'omomuro oyo no barendete tubarendete twesi nenche nabachokoro igo Samaritan Florence Kimutondai. Tena aringi nyagitari. Itukulia ichuma na ringi buleire ngaso. Kingo ike para rugura ryo geto. Nganyaro mwana mugira wantabi umuntu tubolete utara iri nyumba. Magika. Kingo turumboka ke naende. Twatiga ni ruchiri para bogika. Kingo turumboka ke tukaumirana no murokuru kwa mayo nero ntebeti umuntu nari twamunyogeti ari kwa upara mate utuku bantu baringi babiri ngokoranga n'eng'ombe babwate ng'ombe nesa itari kwa upara komatenje timbwati ng'ombe umuntu bwate ng'ombe marisero umuntu nero kurasi tugakwana rene na barabu tugakora na ria onde ngumuntere na gwete roche lakini oyo mere gatamete kono muntu yaro gwete roche tali motambe tali mwenge mono lakini naende macharo takamutigete umuntu oyo gakwete kone keranyeresa igo ncherende nyagitari ngurunga tumuka ngoika mata ke naine ngonyomongi na marisera gutwekara abana chinsi yaga bachite kuyi kono kuna kubura buriali akanyora abana babwate chinsi yaga agaswa kubatwika nalinga agonde binga foro mundo tayo nyumba magika ngo motebya aya yubuna maya ndebiri ngumuntu nari baminyo bigotu kumata iga baringa babere oyo maka gurocho oyo magatama bono ntukumanyanga nero kali nakikali derende togacha nera gacha buaya nje ngana uchimwana ngachigutumuka bono goikira iga nabo mwana oya toborete nande buna atogeta abugachuba mwana tanywete mache mwana aitiri na post mortem yakorete nabo koranga gaitiri lakini rende ngento gotoita ntuga iga abagori bagoreta marimo gaiga nabo bagotoita nabo bagendere ko ligichi bese batoitere sababu babwate chinamba ntuntokaletiki ntobwate njenga girete nge sababu nere iye gendere to mushoyo
lakini rende bari wanze barete chinamba chiri chiabo bagende koti na chirocho bachiruoro regero bakonyo gwitu botoke mbwati amange nyamu Ami. Onate bangu ikangu wapi andi simu. No understand. Nika bosonge mbura ya tunakichagara naka kengimo. Teon. Nje ngoro kwa nyapto Dennis. Ngokora igitasini ya Kisi Hot TV. Na twari ngimna na wake twari ngikinyura agu gekano. Of course konyara barari bande kwa batanga nironje nacha maiga. Ya bono ntiagara nacha bakari kinyoro na nkorengana no mumuro yoto ekana gasirete gatoikana kare roje. Bono na tema kubwa nene no nyega arima kwa police station na nyara mata musi estayo. Lakini ngomoriginde nesingi. Bono twaga ni kumanya singencho nunateka ko gotebi family ekwaleji nga kwa bwatranire amo na kwa bwatranire amo nabagori bagore tororo nande bareji aba community policing bekinyoro kende bache gukore patrol botuko abo twanyorete osibatu botebuna batwikanite ne sonta ya nyagusira later bagatebangare bamyekyabo ibibutuko babere oyo moto moso aroche ogenda ababwate ng'ombe Sawa. Je asamali tango kutoma simbwe. Igondo mugambe wekano. As far I've worked for more than 20 years. Na ndi challenge njia nya kuvura asamangana leadership. Ntu itabete gero muntu wakwa matobe na bogo wakwa. Na yara yekene inaonekana. Na yatari yekene Mungu ndiye muweza, Mungu lazima aonyeshe. Kwanza mimi ni mcha Mungu. Jeno mu Kristo. Na ende tindo jinga ninja agekobeka egenta sembeo abantu bategerere kyo bolimo. Njeno mugambi wekano. Incident yo mungwano yokorukwa Joseph Magika ekera asirete abolete kurusobo. Family yachite bakabwone yalenge Friday wa mukaba muri mwabagante muri mwabatalengo the previous night ngamuburi ngayuka gereza chita agatanga akamete ng'ombe akabwata injira gore ndoki akagenda tajiti koirana asa normality ekere incident ya very missing person ngalika egente kya se woro ya Manga administration enga there is a missing person katoma to the wall ambaka security wall. From there inje naroje ngene ndo kiarange kyo kumye nga ngomuntu bole because I never expected somebody could have missed ya chiko toka ngakwete njije asa mangana community policing itukeri bokiera incident ye chikoba nje community policing kwanza community policing area yake kana sublocation as sublocation telinga nyere nga ngani yekenyo. When community policing yare go patrol I was not there. I did not communicate. Didn't communicate na mo to community policing even the night iba wale chinga nga mungwano yeite tuna community policing. Kenya ninse bole ebwata machiko. Laws which are governing the country chiko gabani kitariko koligere omukubwa kitariko koligere omoke kitariko koligere yorikire kitariko koligere mugambi machiko garo akugambira kiro muntu isa under the law of Kenya onye yarenge nga ida nimbwaterente nabaguri obo saiti boro they could have reported the matter to the police or the DCIO omodisiao ang investigate kiko tuka nina magoso inyuko team insibui manye kini na bwaterente namagoso. Number 2, umungwano yosirete inje is having a very clean record. He has never been reported to me and I was about to say
The only report I can give the following day, yekere incident, abetekera abantu bakomite policing imba koteka siri otukobu abo muntu naro lengero otherwise block alengo yestima te kuna tumi monta lengero cho lenge moyo utalire tamagena bagoteba baka communicate muga nabasigari balenge close abanyango police station abasigari abangwana bonde it is a reported speech go just sende kurwasa abantu ba community policing the following day ekero na musbatyo yure mukamuru mwabaje takalipoti yo sendenga aba community policing ngambane ngefotukonga bateba kanemba umere to muntu roche ngarangeli mochia mu kuri kurasinyanga yanga mutebi yesterday ngakimwa kolete patrol because nyokonya nanyo accident pikipiki yangireti binare kurunyumba alafu nyango yakante binga ntwangi batero tukanyora umuntu kali ruche ke twamuregete ruche tukanyora umuntu narenge ruche tukate tojikumurangeri umuntu na igarenge moyo utalireta magena ke twamurangeri twasinya tukarakira basigali banyango police station abansigali banyango station they arrived at the scene na baro bakanyora 30 person was alive there atalireta magena bakakuwa na komonere bachikumupembereza ngakanga umusigari onyango police station ero communicate to me kero na takito kora ni kwa ile gante binge kero batakito konyo muntu bakari muntu yo magataka wa kontimbu muikera dia tatu muikera muntu ya gatisa pia kabote kaso amaje so timbu ati any substantive evidence kweta umuntu yo okay onye yalenga umuntu ye itetu abasigari ba ubanyangoli tangoli ni kesene ketondo ba umirete tangoli ketondo ba rozi yalenga rozi tai muntu ba rekota ulenga moyo. Number 2, those people they recorded their statement. But recorded the statement both the family na community policing. There is no at one point community policing have arrested. Why were arrested? Because there was no substance. It is only the statement recorded and it is recorded with the DCO man, who is of course doing investigations. There is somebody who is or connected, then we would be arrested. Now, allegation is I, as any other citizen of Kenya, I can use you as my witness. Even to get allegations against me, I can also launch my case with as far as the investigation is continuing. And I can launch my case against my rights. Because Tinjo and so abused, Nana Koriudiri, Navanto, it is unethical for the farmer to defamate my name if they know very well in connected to the death of that man. It is not calling the media. If I go and to the police or to the DCA or inquired, investigated, substance and error, arrested, Nurkotini, Njachiwi, Nzibwi. That is it. Hii ni nchi ya sheria. Timaite at one time kama montaru waritale nyumba yako chini ajiko tuko enda gukori udikuitata people organizinga ngabona ngajiko what for ojiko ito muntu inkingo gain kuro what will I gain oito muntu what will I gain sa bona oito muntu injendu atira ndiko monere tabuga dideni yane tanya gukora kende kebe koja sende why ngo jiko muntu for hiyo hata hiyo damu itanifuata na itajukua muda itanifuata tu na inimalizia hata familia yangu ama inimalize mimi mwenyewe. Okay, omuga Bwana Dennis. Ntoka niko kumanya Ntage Bwana Dennis. Yes. Ntage tombulia maswali pakobe satisfied. No, already one because this is not the first time. This is not the first time. Na ambire na media. You just ask me whichever question possible. Okay, already kwa ngina nerige nari ku understand well na the statement babeka okay ditwe ryo bate mo community policy nimba wate ngombe butuko na bayibyabo engombe yaronja iri tu as a police station osengo yebe at one point nanya konyola such information of we ngombe injemba kuwa netikolo ya ngombe mbanya kukuwa na golo ya ngombe send the statement you can I can look for statements by community policing bali ke record at the police station neji statement ye family you Bwana Dennis ya recorded at the police station but alikuwa forced
batari kuba intimidated. They did not mention even that cow. They did not mention this statement. The family about 5. At no point, and then I will request you in this statement. Inji cheki angalau nyole photocopy ngotume orolenga ki according ne bintu bakuwa na lero mbabu ato musingi omuya ne bibali geta police ba teken toli geta police kere kiya tango na dio kote media egere ne geta onyengi uko kore lugasi to ke media ebolina abambali geta ikana gena why have they not got their right? Okay, na understand bono ritiandari na kyo because rente na rekobeka story iyo ntara igukura somugambi nari chikongo twangire twani kwa ya mondo ri okwanire se story rendo tutebinki ke na toko manyana ki story ekoroseka balance because rekobeka onde mago sintu ndiri ko church so na kina wote Mr. Nyabuto okay ndiyo ngokwa na bala allegation singa bosomosi yesu nyamagomba kabapayas Kenya yebwate chiofisi open up to the president, up to their level. Ebare koenda even to the commander of police Nyamira. Bate venga awara isinjira ba honored in total wote timosi Magombo give us a fair play ground. To araba asigari bare independent bara investigating to it. So they monta banto bananya buti banto mbazi deni simbatumia ko tela na ki ngabona ngomozi Magombo ngano mugambi bakakori udinga bakabatango bosibole bwa obosibole mboy ko tangalo just merely a station they can follow up to the end bagende to the county commissioner ananyiro mugambi. There's another question nga bagoteba yuko assigned apagoli ukobachi signature bakayi kuchina bachobulemo nande mubiro gacho gatindo korbotuko utabwati code order kurase. Thank you Mr. Dennis. Thank you Mr. Dennis. Ngandole one item of tanata igoro yoko ni bole mukwanza no chimungwa no yosirete ere no ene family yabo mwabo nyumbe yabo ere mwabo mbanya koni bole even as no nyine centimeter mbanya koni bole mu ora tebe ngaki ngabaguri bari bamugoreti gose bagoretiza gose bagoreti muri umwabo ngana ubache zingabo ngabo ziba inuki ngabona bawe tumuita tu ki agreement ekero umuntu agire nga ungurando bolemo uno willing buyer willing seller umugambi tobere kirori umuntu umugambi tobere kirori before we go to the advocate abantu baitabete. For example, let me tell you amagana ya yobole mamare mare ngumbuganya amare maria abangwa nambaro ange batatu baonetia mare mpaka bakurete pi indire nande babeketa allegations against me asa kurukukeroka I think it is 2019 something like that. Aba CID bagacha baka to the ground kwanza ngarangire kukeroka bale kwa reaching aki yondi yona ari kulika nari kulikira ba bias agreement without their consent obu ya agreement nari kubalikira kero baita baine boka ebale gocha witnesses ne baya na indi babeke vidole ndugu yangu bono CID bakababuli mu busaini te bale mabakakana yaya ntuto saini tino mugambi ole kulijya abantu baye basaini intubo batulira ne temmalemo abaziri bakababuli ndaenda kwa check fingerprints kireka yigaji kutoka ne kino what will happen bakasaba ko stama finally abaziri bakaira kire record iki abate fingerprints cyabo boka bale willing riri bakoni bale buya bakogete bakwa kujibes kero bajita bakacheck fingerprints finally they were arrested. Kesi tinkere at the DC au karoka bakaba arrested na bakari kibesi kubarusime for giving the police false information. There is no any other day umuntu arakimya butubu amenyo ngago litobole mororo afocheri agreement no umugambi utimedi ngameta ndechango Kenya yase Kenya taiku kuapia kuzinga ya ibateba nga iba condicity tari bone tiyo. Thank you Mr. Nyabuto, thank you very well. Ekero umuntu ko condition umuntu teisa na agreement ya leasing mbago produce a leasing agreement bate monto yo ntuta yaone iri
And most of the agreements, Mr. Nyabuto, Mr. Nyabuto or Mr. Dennis, key agreement nyingi, they are countersigned by advocates. They went to the advocates. Buyers, advocate. Otherwise, I was doing some countersigning. Nande, Mr. Dennis, the other issue, let them give you only one agreement. Only just one, not 2, 3, 4, 5. Just one policy agreement that I made. Only just one copy. Nande, no ninjotake. Nimbuate copies of the agreements because the agreements are copy, by the copy, Mogori copy. Whereby signing it and to you, Marco signing the name of Muraba, was signing the against the other very witnesses. No more good in a witness, about more than 10, more than 5, that you can to get a petty agreement. So, naked on your talking, and I get into the fortune. Let me be tried in court, let me be investigated. Anyway, umugambi negure what pressure na koralero. There is another issue that you mentioned exhumation of the body. Yeah. You tindo kura umobere. Yeah. Umobere mungwana naro menye tombe for so many years, not years, so many months. We kill almost 7 months. Mungwano ya kwete just tukumuna lero bakamureta the following day bamweni monta yule kupinga kama monta tukwa ni muntu minu ni shauri yenu vile mnataka bakalenchi bakaenda bakamureta the following day kurutombe with their own greedy birenge bya balenge tubande bakikokora ntu kipachiko mbamweni nonye mukungu abwate tasa ko ire nachiko bori gento kibakere bawo ni bori muruwa yabo tigarete ekero bono bamureta baemwenia botuko asharugire boina bo kofinyo rogete igoro community kagende gatindo koro mubere ikayobeka isiko bono mutureti anga agresi nyanda bino no maeta muturi ale tumaro gobanda utindo kuyu ago ngage saa 11 cha mambi ngagenda design ngayenda ngagero muchibona kwanza ngagenda bakasa inganyora mubere no ubeke ore naked ba moreta kurutumba bamugete sanduku yoka tapeketi yanga ari naked munayiboretwe ngagero muchibona ngamweresa kuti is what has happened agante vinga igo bono ngento gukora inji baka police toende baka totebya basigato kana sabasigato kati Moses bakaikona bagambi bande tukaeresa baka mudisi umubiri ukarusubona asigari bakayirarari tumbe mochele ikero bayoira tumbe mochele abangwana aba baka disappear from the community bataikorokana for almost 1 month bakanyirire ne bakikuyo mubere bayoeni kwa njia inayostahili umuntu kuruko binadamu wenda kutinde kukwa ni decent bari baji kumuyi na ni muntu tayore ko bagambya muntu tayube kite cautioning abagambi despite the fact that batagere requirement bakagenda taito munje na mutindo ko zone the police utukute pati okay onye yarenge I was behind that. What action did they take imbare kwa the police bastaki if they had any evidence bono nje gondo nkore biasa lebyo gutindo kora bantu is it my business inere gasi umugambi murayo mu the bill is 500 okay comment in addition a community ekaikara eri atindu kurite bone community village lyonspi ika ikaritu request n'abagambi bakateba tutagete ko korosi mu cyango tukikuye mu biruri kutumbe itukosala undi konyaji wiki cyetera ngibere sinzi mu biruri tuno Moses bona kero babanga bakabanga mu cyango ngejiruka sa kuri kunyangori bakabanga no yonde magombo bakacyanga 20000 ikero bachanga chive 20000 bakagenda so Moses akabarikira lirube onye kuri WhatsApp bono ikonye kuri WhatsApp ngotomere lirube eli Moses atebe tumubero release bo nekero bate bae liwe community yae we chikurusi mubere mutumbe umuchivone akatenda ni mubere daiti nawo ngo kwande bakenamba yo mu nyagitari yo medic yaso mubere uteneine umuburi naki umubiri urabwo kuri mitinyirige na inga mburu problem kiero ngikekere toteneine ago